Assalamualaikum, salam sehat YouTube. Karena adanya permintaan membuat strobo sederhana dengan menggunakan HPL 1 watt, maka saya buat seperti ini dan saya tambahkan lensa. Oke, kita coba saja. Saya menggunakan PSU mini saya dengan sumber charger. Saya set tegangannya di 8 volt dahulu. Oke, saya pasang positif ke positif dan negatif ke negatif. Perhatikan khususnya bagi para pemula, karena rangkaian ini mengandalkan ketidakstabilan transistor, maka mulai kedipnya berbeda-beda. Tapi dari pengalaman, range mulai kedipnya mulai dari tegangan 11 volt sampai 14 volt. Jadi rangkaian ini khusus digunakan untuk tegangan 12 volt. Oke, akan saya naikkan tegangannya perlahan. 10 volt belum menyala, saya naikkan lagi. 11,2 volt masih belum menyala. Ya, pada saat 11,4 sudah menyala, lambat sekali. Ini yang saya suka dengan rangkaian ini, nyalanya sekejap seperti strobo pesawat terbang. Perhatikan, saya naikkan lagi tegangannya. Speednya akan bertambah cepat bila kita naikkan tegangannya. Saya naikkan sampai 12 volt. Ya, mantap bukan? Oke, saya coba naikkan sampai 13 volt. Jadi ini sangat cocok digunakan pada kendaraan 12 volt. Mantap. Saya coba matikan penerangannya. Saya kembalikan dahulu tegangannya ke 12 volt. Oke, bagaimana menurut kalian? Tertarik? Bagaimana rangkaiannya? Sebelumnya kalian jangan lupa untuk mendukung channel kita dengan cara subscribe yang belum pernah tentunya. Bila ingin berlangganan secara gratis, klik yang bernama lonceng. Oke, rangkaian strobo 1 watt yang sangat sederhana ini. Resistor, lalu kapasitor, ground. Di sini LED 1 wattnya, lalu transistor. Ini ke ground. Kemudian ini transistor. Ini emitter, kolektor. Ini emitter, kolektor. Oke, resistor yang saya gunakan di sini 4K 7 ohm. Kapasitornya 220 mikrofarad 25 volt. Kemudian key 1 dan key 2 sama yang saya gunakan, tipe NPN BC547. Oke, sangat simpel bukan? 1 watt 12 volt. Oke, bagaimana cara penyolderannya agar tidak perlu PCB? Saya tunjukkan dahulu kaki negatif pada HPL. Untuk kaki negatif pasti ada lubang ya, seperti ini. Pertama, resistor 4K7 kalian solder ke positif HPL yang juga sebagai titik positif. Jadi saya beri kabel merah. Lalu kolektor kalian solder ke negatif HPL. Lalu emitter kalian sambung dengan negatif kapasitor yang juga sebagai titik negatif. Jadi saya tambahkan kabel untuk tegangan negatif. Kemudian positif kapasitor sambung dengan ujung resistor 4K 7 ohm. Lalu emitter key 1 kalian sambung dengan gabungan kapasitor dan resistor. Dan kolektor key 1 sambung ke basis key 2. Selesai, tinggal dicoba. Mudah bukan? Oke, sekian keterangan saya mengenai praktek ini. Bila ada yang kalian tanya, kalian komentar saja, pasti saya jawab. Terima kasih telah berkunjung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.